Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So I want to try to make corndog, and now I'm going to buy the ingredients and something I need to make corndog. Dan sekarang aku udah sampai, tapi sebelum masuk aku mau cuci tangan dulu. Oke, let's go. Pokoknya ikutin terus ya. Jalannya sepi banget ya nggak sih? Oh ya, by the way, habis ini itu aku mau beli ring light. Jadi sekarang aku lagi ngemil roti yang tadi aku beli. Anyway, does anyone like chocolate banana bread? Kalau aku sih suka. Ya, I do like. Aku tuh suka karena rasa sama teksturnya tuh enak gitu. Oke, jadi sekarang aku udah sampai di tokonya dan sekarang aku lagi lihat-lihat dulu, lagi milih-milih gitu deh. And ya, ini udah beli ring lightnya dan setelah itu kita langsung pulang.
Jadi ring light ini tuh bisa diputar kemana aja gitu deh, pokoknya diatur sama kalian mau diarahin kemana gitu. And it has three colors lighting mode, which is warm yellow, warm white, and white. Halo guys, jadi sekarang aku mau buat corndog. Baru mau nyoba sih. Yuk, mari kita mulai. Yeay, mozzarella corndog buatan aku udah jadi. Lihat tuh mozzarellanya lumer banget kan? Rasanya enak banget, soalnya manis asinnya pas, terus teksturnya juga enak, nggak terlalu terasa tepung doang.